Bonjour, mäin Numm ass Claude Lehner, City Manager hei vun der Stad Diddeleng an ech hunn haut déi grouss Freed Iech Diddeleng mat sengem neie Shared Space ze weisen. Komm mir gi kucken! Fréier an haut ass eng physesch Vitrinn vun engem Geschäft immens wichteg geweest. Haut a muer gëtt eng digital Vitrinn vun engem Geschäft awer nach vill, vill méi wichteg fir d'Iwwerliewe vun engem Geschäft. An do bitt Let's Shop déi néideg Ënnerstëtzung fir och den Online-Handel vun engem Geschäft no vir ze dreiwen. Je suis Anne-Marie, la patronne de la boutique Via Moda, installée à Dudelange depuis 18 ans. Je trouve qu'il est important euh, d'évoluer, d'avoir une vitrine en ligne et c'est pour cela que Let's Shop est une bonne solution pour moi. Bonjour, je suis Francesco, le propriétaire de l'épicerie Le Radici, petit magasin de produits italiens, ici à Dudelange. C'est important pour nous pour vendre aussi euh, sur Internet, aussi sur les sites Let's Shop. Et la vitrine sur Let's Shop, on a permis d'être connu d'un nouvel client aussi en tout, tout le, le Grand-Duché. Mäin Numm ass Fränk Gobini, ech si vu Formula Sport zu Diddeleng. Ech si bei Let's Shop vun Ufank un derbäi a mir hunn eng super Erfarung mat Let's Shop. Am Ufank war et méi lues, dono ass et progressiv ëmmer vill, vill, vill besser ginn. An ech mengen, den E-Commerce ass d'grouss Zukunft am Business iwwerhaapt. Am Resumé kann ee soen, Ween net mat der Zäit geet, dee geet mat der Zäit. Dofir, komm mir setzen zesummen niewent der physescher Vitrinn och op déi digital Vitrinn. An dofir ass Let's Shop déi richteg Léisung, fir hei am Land och déi Welt no vir ze bréngen.